Salam Oras Madita Salukna mewakili Jan Parhalado Pasaton. Selamat datang dan selamat hari Minggu Madita Salukna. Secara khusus mana baru sarion de madohoti permingguan di Karijon. Saya Tuhan tama nama masuk-masuk kita Salukna. Taparade maro adap dohot pikirata martang yang nahom maita di bawah sarwat tabi. Amin. Tapuji Tuhan ta mari kita buka de 527 ayat sada saat rodi ayat tolu. Mari ite guarni bata ama
dot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot guar ni ton di perbadia na tumapalangit do tanon. Amen. Nungati buhian di darohaku Jehova, inna ibana do haolongon salililing na hubayan makaolongi ho, dibayani hutaiti ho marhite-hite dengan bahasa haleluya. Martang yang mahita ale Tuhan debata para siroana sumurung maulate ma rohanami tuho ala dijuho hami tu pakrimon dihanguluan saliling-liling na sa leon matodim tu rohanami asa margugo hami mangalo hisap-hisap ni rohanami jala asa hulului hami akan di banua gijangi pargugoi mahami manaluon salhut nanay mga badhami tuhasonangan say pagadah porsiaon pakirimon dot pamupomon di rohanami asa monang hami ro di ujung na laho majalo tu pali hami di jolom ala ni anakmu Tuhan Yesus si pangolui. Amin. Tatangyon ma pati debata di minggu sadarion imana di enet sian Roma walu ayat 12 songonom ma didok alai taboto do saluhutna do manupak tunadengkan diakan namar holong ni roha di debata akana jinouna sian tainayan ido sahatna atong rap mangidogo mahita sian tuan debata la mangulau na bar tu patik nai ale tuan debata saya pergugui mahami mengulau nobar tepatik mi. Amin. Dosa
Satu potima dosata tua dopan debata martang yang mahita. Ale tuan debata manami para siroa na sumurung. Napungudo hami di jolom martang yang tuho. Ndada mga saon hati koran nami na mga saon asini roham na godangido. Saya sima roham mida sadok bangso nami. Saya sama dosa nami salutna. Saya sungguli maroha nami asamuba roha dot pangalaho nami. Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami sepangulu kami. Amin. Tabigima hata baga-baga taringat tuasan dosa. Songonodo hata ni Tuhan Jehova nunga pola upasisi akka pangalaw sim songon obun jala songon obun manorob akka dosam. Say mulak maho tuau ay au dos paluaho hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Hata ni dewata turbu epistel di minggu pasap polisiaon dung terintatis sadarion iman atar surat di 2 Musa bidu 2 ayat sada saat rodi ayat 14 marsika soring mahita majah hasa lobu mas alai dung di ida bangsoi lelengna asa tuat si Musa si adoloki marluhut ma bangsoi manopot siaron ninna mamadok ibana hehe maho bayan madihami dibata akan namangulon hami aidang huboto namarhua hami manang si Musaon bawa namanogyon hami ruar serta nomisir
Jadi sadok bangsoi marsi tanggal ating-ating nasere akan dipingkol na sidabe jala dipabuat doi tu siaron. Jadi dung dida si Aron lobui laus di pajok ma sada langgatan dia depan nak jala martiting ma si Aron madok marsukut ma ari rayan di Jahoba. Dungi Roma hatani Jahoba tu si Musa lau maho tuat ainunga marroha mago bangsomi na tinogihonmu ruar sian tano Mesir. Dungi Roma hatani Jahoba tu si Musa nunga manadda rohakku di bangsoon jala idama tung natakang do rohani bangsoon. Alai marhura jama angko si Musa dia dopani Jahoba di batana nin nama buasa matung marsi gorgor rimasmu alai Jahoba mida bangsom naung tinogihonmu ruar sian tano Mesir marhite sian hagugun godang dot marhite sian tangan namar huaso. Saya meringot maroham di si Abraham, di si Ishak, di si Jakob akan apa suami nunga pola marwari ho tu dirim marbagahon tu nasida au patoropon sugot pinoparmuna songon bintang akan di langit jala sadok tanon naung hupar bagai-bagai ikolihonok kudoi tu pinoparmuna bain pertalianna rodi saliling-lilingna. Ido sahat na martua do akan atau mangion hatan di bata jalan opiapsa amin. Tapi gimana kur sian inahan na habisin no dilanjut sian kur pungan ina. Kasih Tuhanku, bagai
lanjut usia, singkatnya langkahku, banggaku berkah mulia. Yesus harapanku sepanjang umur hidupku, ku takkan ingkar janji. Sucikan hati, kuatkan imanku, hidupku jadi milikmu. Ada naik. Lord
Ta tindak koma porsiautai songona hina tindak koni dongata sa porsiaun sa dok fortibion rap mahita madok au porsea debata Jehova ido ama pargugo na suatu dosan na tu mau palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak debata Jehova na sesadai imana tibuan si Maria nagabi-gabian seton di perbadia ada orang suabuan ido tu hatta na tumaon na bernit di pangumon silatus na mati terpajal lo ibana di hau pinarsilang na tuat banuturu dung ditanom na mulak mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun di bata Jehova amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanon mangumi halak na mangolu do na mate au porsea liton di perbadia jala adong sada huria na badia huria atau panialak Kristen akan na badia dot ya san dosa dot ya tai na madok mulak mangulu sogot dagnial dot yang uluan suara sudah amin. Tapi gimana jo titing di mingkuta Shalom, horasma dihita saluhuna, jahawono nami majolo titing namasa di tonga-tonga ni huriata di mingguta sadarion, ima minggu pasapulu siahon dung Trinitatis, topik ni parminggota, lando na jinou, alai otikdo na terpilit. Akatiting di tonga-tonga ni huriata na parjolo, berita sian pos pelayanan HKBP di Tabanan sa Rodi Tikion tingkado merdalan pos pelayanan HKBP Tabanan nasida merminggu di gereja Okumene Rindam Tabanan masuk pukul 7.30 di ruas ni Huriata mana yang parsidohot di parmingguani mananggabe dohot ruas di HKBP pos pelayanan Tabanan boima markoordinasi doat amang situa si hotang song-songoni amang calo situa pajar sitompul. Namangihut persiapan pos pelayanan Gianyar na di Patupani Huriata sali sabulan marminggu ma nasida di minggu akhir
bulan Oktoberon tanggal 20 sia Oktober nasida masuk pukul 7.00 parminggu nasida dipatupa di Gereja Okumene dan Jibur Gianyar. Ruas ni huria nana yang parsidohot di parmingguan di persiapan pos pelayanan Gianyar boima koordinasi itu amang situa M Simatupang. Akatiting di tonga-tonga ni huriata naparjolo rapot pendeta HKBP Hatopan hobartu surat sian HKBP Hatopan na di calo huriata di tanggal 21 September 2020 borhado amang Pardita Resort amang pendeta mangasi perlindungan sianturi MTH suang-songoni amang pendeta Firdaus Hutasoid STH laho maddohoti rapat pendeta HKBP na dipatupa di Jetun Silangit. Dipatupa dimulai hari Senin tanggal 10 Oktober sahatu hari Kamis tanggal 10 Oktober 2020 jala amang Pardita na dua mulakma tu Denpasar Balion di hari Kamis tanggal 20 Oktober 2020 tabuan ma di bagasan tangyakta asa pardalanan ni amang Pardita maddohoti parrapotani suang-suangoni parrapotani boy dengan merdalan parohon puji-pujian hamuliau di Tuhan debata suang-suangoni lasni roha di hita saluhna jala di parmula nasida pe boy nasida muse sahatu Denpasar Balion di bagasan Hai Pason na paduahon padidion nabadia nung adi patupa huriata di parmingguan sesi na parjolo pukul 7.30 di minggu tasadarion tu tolu halak dak danak himayanak koni keluarga P Sirait inangi C Boru Samosir nasidaro sian sektor 5 tatangnya koma asa gabeboy nasida parsidohot saleleng minguluna mangihut tatuhata. Napatuluan ruas na martaba mamuka di minggu tasadarion minggu tanggal 15 Oktober 2020 mengagabe ruas ni huriata ima inang tiurlan boru siahan opu Nathanael Boru nasidaro sian HKBP Maranatha Simpang Benar Resort Dolok Moria Pematang Ibul, Distrik Tolupulu, Riau Pesisir. Alamat nasida di Denpasaron, Jalan Ceningan Sari, nomor Tolupulu Denpasar, masuk ma nasida tu sektor pitu. Bolo rap dohot hita do nasida nuaeng, pinangido ma nasida asa hudul di ngananna, asa ditadda ganub ruas. Oh, kurang sehat inda nasida. Melihat matuhat na mga leon hai paso di nasida. Napaupaton kunjungan kor Gemende Jericho tu GKPB Peniel Belimbing Sari Negara. Sadarion minggu tanggal 15 Oktober 2020 borhado kor Gemende Jericho HKBP Bali patupahon kunjungan tu GKPB Peniel Belimbing Sari Negara diuluhon amang situa esi hotang torop nasida 25 halak nasida maddohoti parmingguan di GKPB pukul sia 30 jala di bagasan parminggoni di dion nasida lagu puji-pujian tutu hatta tatangnya koma asa pardalan nasida didongani jala diramoti tu hatta. Nah palimahon partangyangan khusus di Patupa Huriata do partangyangan khusus Marsogot Senin tanggal 10 Oktober 2020 khobartu pangiduan ni keluarga M Manulang hinangi EM Boru Tabunan partangyangan sekaligus perayaan ulang tahun na papitupuluhon amang M Manulang Oppu Hendrik Doli. Inganan partengani dipatupa di Hotel Ropa Kute, Jalan Nakula nomor sia Legian,
dimulai pukul 10 walu wita. Pinangidoma asa saluhut ruas nasian sektor 10 sada songsongoni parhalado dohot akan naung nyotang nasida asa parsidohot di partangangani. Napawanopon pertangyangan rumah tangga adong 5 pertangyangan rumah tangga na di Patupa Huriata di Saminggon. Saluhukna di Patupa di hari Jumat tanggal 20 Oktober tahun 2020. Naparjolo di pos pelayanan Tabanan di Patupa di keluarga Hutapea inangi YN Borumar Paung. Alamat nasida Perumahan Maning Asri 2 Blok F4 Bukit Sanggulan Tabanan. Acara Marbahasa Batak. Napaduahon di sektor 2 di bagasni keluarga S Hutasoit inangi Borusihite. Alamat nasida Jalan Tukat Aye 9 Romawi Gang Ramadewa nomor 4 Renon. Acara Marbahasa Batak. Napatuluhon di Patupa di bagasni keluarga Dr. HM Sitorus inangi M Borusiahan. Bagas nasida di Jalan Tukat Mawa nomor Sada Panjer Denpasar. Acara Marbahasa Indonesia. Napaupaton di Patupa di sektor Walu di bagas ni keluarga amang situa naung pensiun ade manurung inangi BB Boru Pajaitan. Alamat nasida di Jalan Palapa Opat Romawi Blok H nomor 27 Kelurahan Sesetan. Napalimahon di Patupa di sektor Sia di bagian ni keluarga amang GM Nenggolan inangi BI Boru Gurning. Alamat nasida di Kompleks Ruko Kendedes nomor 10 Pasar Kuta 2. Acara dimulai pukul 10 sia 30 wita. Alabor hak do duaca paditata parhala doma saluhutna namanguluhon partangyangan di nalima inganan. Nah papituhon rapat Panitia Natal 2020 dan Tahun Baru 2024. Dalam rangka perayaan Natal 2020 dan Tahun Baru 2024, Panitia Umum Natal 2020 dan Tahun Baru 2024 naung dipabakit sian sektor pitu dohot sektor walu mengundang saluhut kategorial na adong di Huriata. Asa parsidohot madohoti rapat panitia laho makatai taringot tu ulaun dot akka kegiatan na dipatupa di setiap kategorial di dalam acara perayaan Natal 2020 tolu. Rapati dipatupa di hari Selasa tanggal 10 Oktober 2020 tolu dimulai pukul 10.00 wita maringanan di basement gereja HKBP Denpasar. Pinangidoma tu saluhut panitia nasian sektor pitu dot walu dohot saluhut kategorial na adong di tonga-tonga ni Huriata asabui madohoti rapoti. Na pawaluhon paduan suara Natal NHKBP Denpasar 2020 tolu. Panitia Natal NHKBP Denpasar mengundang saluhut na posobulung HKBP Denpasar asa parsidohot berpartisipasi gabe anggota tim paduan suara Natal NHKBP Denpasar 2020 tolu. Perayaan Natal NHKBP Denpasar 2020 tolu dipatupamai di hari Sabtu tanggal sia Desember 2020 tolu. Informasi taringot tu pendaftaran gabe anggota tim paduan suara buima makubungi kontak person Chandro Simalango. Namangihut akadongata ruas ni hurian atongon di bagasan parsahiton asa parsidohot mahita mananyakon nasida nabui jahahonon nami guar-guar nasida na parjolo amang silalahi amang calon situa JB Sijabat Jacqueline Nenggolan Joshua Panjaitan. Parsidohot mahita manangyakon asa tumibu nasida hipas sian parsahitonna. Laporan keuangan sian panitia pesta huria songsongoni laporan keuangan ni Huriata buima tapamanat di warta naung disagihon akka situa sektor tabe.
Naparpudi ulang tahun Parhalado dot saluhut ruas HKBP Denpasar pasahaton selamat ulang tahun hatutubu dot ulang tahun pardongat sarepeon tuhamu ruas nihuria nomor ulang tahun mamuka siang tanggal 15 Oktober sahatu 21 Oktober hatani debata nama makulingamu tersurat di Sada Tesalonika Bidu 5 ayat 10 walu songonom madidok disi madok mauliate mahamu siala saluhutna aido dipangido debata sian hamu marhite-hite Kristus Yesus songoni mahatani debata anggiat ditabai di hamu hai pason lasni roha dot umur nagajang ima akatiting namasa di tonga-tonga ni huriata amanginang rak martangyang maeda tutuhata asa di pargugoi hita mangulahon nadengkan hobar tulo moni rohana di parngoluota amin. Tapi gimana kor punganama?
Mari dita sa bukid de 500 sablalu sambil papumupulian sada ado sada bi.
Damini debatana sumurung sian salu naroha. Imana mangarajai ati-ati muna dot pikira muna be. Maritihite Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madita saluna. Barita nauli di Minggu pasapulu siahon. Dung Trinitatis di Minggu sedarion. Do topik laddo na terjauh alai otikdo na terpilit. Banyak yang terpanggil tetapi sedikit yang terpilih. Marhiti hatan debata na tersurat di Evangelium misi Matius biddu 22 mamuka masena ayat 1 ayat sada saharori ayat 14. Tapi utihu ma di bagasar watabe usahaho ma di tonga-tongatta. Upama taringot tu pesta parujuhan. Dungi diulahi Yesus ma marupama tu nasida songonon. Tarpaturus doha rajaon banu agi jangi tu sada raja nama mestahon anakna na manguli. Jadi disuruh ma akana posona majau akana ginokonna hian tu pestanai. Hape dang olo nasidaro. Dungi diulahi ma disuruh ma na posona na asing nindama. Pabua ma tu akana ong ginokon. Nungahu parade panganon pestai. Nungahu potong aka horbo do lubbu. Nungarade sudenai ipe Roma hamu tu pestai. Alai nalau bedo nasida dituis ni roha nasida. Nasada tu haumana. Nasada tu pertiga-tigaanna. Alai ditakuk nadiba akana posona dipersipal jala di pusat. Jadi tarimas marajai disuruh ma soldaduna mangaling sehon akka pamunui jala manurbu hutana sida. Dunginin nama madok akka naposona. Nunga radinian nahasia tu pestai. Alai dang tau akka napiniui. Ope laho mahamu tu akka dalan belubung. Araho kamuma tu harwanon nasa na dapat tamu. Jadi saut ma lau akan naposoi tu akadalan. Ditogihom ma saluhut na jupang nasida. Akan nazahat dot akan narenggan. Gabigok tamu ema parpestau ni. Alai lau bongot rajai mamereng akka tamu enai. Dapat matana ma di sisa halak naso marpahia pesta. Jadi dok matibana nabihado parmasuk mutuson amang aidang marpahia pesta ho gabe makohom ma ibana. Dongi dok rajema tuakka na posona tali hamuma pakna do tanganna laos pebeli hamuma ibana tunahulum maripot-ipot disima masa angguk-angguk dohot na patungauripon ay laddo na jino alay otiddo na tarpilit songonima hatani debata. Hurian itu hata di bagasa Yesus Kristus dipaturus do harajau ni debata diturpu sadarion ima taringot tu pesta parujuhan na mamestahon pangulihon anak. Tentu molo tazaha tayu itu naking akamang turpukon molo namar peston ima sahala raja. Jala tentu molo ni pesta ni sahala raja ba lengkap masudion megah gudang jolma si panganon na petabu penuh dengan sukacita. Penuh dengan damai sejahtera. Hidup baik na didok. Dipaturus do harajau ni debata. Songon na pangulihon. Perpestaan pangulihon anak ninna. Alada tersurat do di Rom 14 ayat 17. Kerajaan Allah bukanlah soal makanan dan minuman.
tapi kerajaan adalah sukacita, damai sejahtera, dan kebenaran di dalam Roh Kudus. Alanido di patudus ma di bagasa trupuk sedarion taringot tu harajau ni debata. Akamang do tamu kenang hurot naking namar pestau ni masalah raja. Jala hampir sarupa do halak Batak beru atik penang beru basonari molo marpesta di halak Jahudi perjolo do di padalan udangan mananggokon. Jadi contohnya di gokkom mak sudi aka isen nang rotu pestai baru penon menyusul mamuse juju na julu songoni do di halak Batak jolo perjolo do madala gokkon. Jadi bangihud na muse adong mamuse juju ido bain adong dudangani gokkon doho juju gabi di padomu mei sisada padohan alanya ka situasi luak na berbeda doho takalan nasingna. Di bagasa turpuk tahun di patupa rajai sada ulau na belga dungi di paborha ma akka naposona pada leton akka udangan. Tentu isedo na diudang tu perpestani. Tentu na masuk tu si molo dihita hala Batak badonga sahuta donga sa donga tubu manang dongan sa paradatan. Jadi apalagi ma pesta ni raja si holdo jolma diudang molo so diudang manarita bahkan boido honor pani takota mang nasarupa audo tamu haci doraku molo so diudang nangiripang mamilitu do mata sianui la so diudang ibena bahkan atar mamulus-mulus mi basa juluna anggia diudang iba inaroa anggia diudang iba alanya ha ala haciddo molo so diudang iba molo adong pesta apalagi ma pesta na tinada alana dihita songono so tabudo roh hita tu parujuhan molo dang diudak kita gabi guarta di si gabi ahama tamu tak diundang baborak do molo do tamu tak diundang dah ay marhuero bayon so na diundang ono lanin nanon bah sarupa do besi dohot na mengemis alani ido ro rajai madok lani ma borha maho juma akana diudangi juma akana ong ginokoni jadi do baina ro naking gokon dohot jojo alay tabereng ma di bagasan urut ni turpukto na kamang do tamakinang dung di pabor hat rajai na posona maju akadaong ginokoni alay dang adong ro di pahohom bahkan adong marsidelian tuladang do piao mangurus bisnis sudo piao molo di lukas 10 pak di dok baru na mangalak burau baru manuhur lada kami inna rupane hape naking molo digok dang gigokon haci roha ia digokon gudang sidalian atar gudang gorahita songoni alaihado kami melayani di Gunung Tua Padang Bolak adong mapadohan na madok horbo ni Padang Bolak majapal di adaran molo dang disiroha godang do sidalian berarti akai sido namar sidaliani akadime akan asadong rohana ia digokon dang ro ia so digokon manarita memang ala hiaram itu si Padang Bolak memang dang adong benwang pajapalani ngay gati bido akasawit jadi saya hingotigo do tikini horbo di Padang Bolak majapal di adaran ay di do nengok pungadarari naraku dang adong be ala nung isuani akakaret akasawit
alai basa adong padohani ala memang gudang jol mati kimamereng horbo di padang bola majapal di adaran molo dang arong roha gudang do sidalian ahado bain na gudang sidalian ima ala naung siga rohana akamang do tamu akenang ahado mabahin gabi gudang siga nuaing rohani jolma ala pagudaku dipikiri. Hari Senin tu belia dau, hari Selasa tu pokan, hari Rabu tu ladang, hari Kamis tu paradatan, hari Jumat on, hari Minggu arisan. Bah, ujungnya dang adong be tiki tu debata. Dang adong be goar ni rajai di bagasar rohana. Alani do masai godang masih delia ni natoropi. Madok naing tulada ngau, nang berbisnis au, nang merdalan yau, doh tak kelana asing. Ido bahin dalam gudang nuaing jol makamang do tamakenang. Di tengah-tengah kesibukan na sangat luar biasa, dang adong be tiki tu debata. Boha, lamu sonang dongulu ni solmai, daong, lamu siga do solmai. Ay lamu marsa do gudang jolman waing ala ni kerepotan kesibukan na masa di perdalanan ningguluna ala ni do molo nunga siga rohani jolma gabi gudang manang sahit na tubu dinggulunita jolmon idok bayi na didok kape di pole 10 pitui ay 22 hati yang gembira adalah obat yang manjur tetapi hati yang sedih mengeringkan tulang. Atong akamang do tamo kenang asa unang sega rohatta asa unang gabi portibyon na mangingani rohattaon tapaluas ma adong tiki manang inganan ni debata di bagasa rohatta jala ido harajau ni benwagitjange ido harajau ni debata tabereng nakingamang do tama kenang sehali nakaning gokom ma jauh ma naung ginokoni di pabor hamu senda peduahon lao mamu gokom ma musai doko kamu ma nunga selesai sudi nunga diloppa nunga rade sudi ninna dakko la ditolak akamang do tama kenang alai do naposonei di pamate do dicaki nagodang guhatam ulu na hebat doho saya agi langit doho inna kan kajujud songoni saya rahona ma ulu jasmu pe sunabu getiho inar pane ujungnya tarimas ma rajai aina takang marohamu aina juga mahamu nunga dihargai hamu nunga diudak kamu alai songoni do pe pangalahumuna ope ko tarimas hawidahamu ikon huwakar hutamunoninna tau pitu puluh kamang do tamakenang ditutung do Jerusalem ala ni pangalahon ni Israeli ope tarimas rajai alihari to kami di pahai melayani jonok do itu pangaloan alau sadong do tong upama madok baris-baris ni gaja di rura pangaloan molo marsuru raja ikut dosioloan molo nioloan Roma pangomuan molo sonioloan Roma hamagoan alehu tiliti hami matikyuni idia maneng pung rura pangaloan naraku huwereng ma obudu tutu tikigo akagaji somar beris-beris alai nangarong benwang be ala nungaro PT listrik tenaga panas bumi dangarong bisi gaja sotong lau menong tusi ide du gajai narpane alania kamang tarimas rajai ala dang dioloi pajuoni tarimas rajai nunga dilehon kesempatan tu nasi dasar rotu dangani ala udang terhormat doi ujunga saud do pestay saud dan gabi sudah tetong pestay alani halaki dungi Roma rajai disuruh ma tuna posona laho mahamu jauhamu ma kajolma akana mamulus
disipangi dalanan. Juhamu maaraw kamu ro tu pestaon. Juhamu una pola bereng kamu isi halakna. Pokok na arahom ma adong di sapar pesta nungaradi sudi beta hak juhamu maninna. Alanya kamang pajuoni dakola tu Israel be. Ala inunga betu sudi bangso. Di jauh sudi akajolmon dang na ala ni nalayak daong. Holan alanya siniroha do. Ala lubang dope parpestani. Asugari na nunga pojot dang udangon na. Jala au pemerdusa do hudak kamu hapi dang adong tempat. Roha makamang do tamak kinang tu surgu iniku hapi dang adong betempat ngasalah isi. Alai di baga saturpuk ton ro rajai madok tu akasuruan na lau mahamu. Gokok kamu akan atoropi. Asaro tu perpestanon lubang dope. Ada jaminan bagi kita manginang. Masih banyak tempat yang tersedia. Roma sudi jolma. Dang ala na pantas ibana digokon. Alai holan alanya siniroha do. Alai dung hudul sudi akatamui. Adonggo di sina burju. Adonggo di si najukat. Napatuduho na kamang do tamak kenang haliriot tadui. Anu nga sudi hitaw burju? Daong. Belum tentu. Olor satu nga hita na sunaw burju. Olor satu nga siyan hitaw najukat. Hiyan. Idatong. Alay mo lungay garijo sudi kan nga na burju na sudihon. Amin? Mana arang pinajukat na yung dungi garijo? Daong be. Nga burju sudihon. Asugari na satu ngaw na juga ton beliur do marsamita ba so itu ngitangguri awan non alai na idot di sopapu ma dungi Roma tamuai akan adenggat doho na jukat na burju doho na jukatin na burju kita sebahagian latar belakang tak alai donggo sebahagian kita akan hurang burju di papungu mana kita di jauh kita marpungu tu ingananon marpungu hita asa persidot kita di parpestan baru juha di hari sugoti. Dungi Roma rajai di panonoti ma akatamuena. Sarupa medot halap batak. Pas molo mangan akatamuyon teroha suhuton majupai. Gudangan lah kamu inang inna. Gudangan lah kamu amang pedita amang perlu nami inna. Oh ningorupani. Tarsongoni marajaon. Dungi Roma rajai tarsonggok maibana dibering ibana masahalak sian naung niasiani sahalak sian naung ginokoni naung dileho kesempatani along ro dang marpahya pesta bah marhuru tu bayo tu son ro tu son dang marpahya pesta ala pahya pesta hati hei nung adito tuhon ikon marjubah isi domen Yahud jubon nunga disediakan ni protokol tamu alai adong masahalak tamuon di dokomon si humarujur manang hepot terhepot ibana rupani dang protokol tamu ibana dang merjuba ibana berhosoko dang berjuba ho dang marpea pesta hep tali tangan nyon suatu pagulakon nong alang nyon jagalin na tali ablokon danginganan nyo disonin na ino na yung doon na disi sonari akamang do tamakinang mula tazaha aha do pahiyap pestaon so tung tayo itong rupani pahiyap pestaon baha majubi so ngudi do pahiyap pesta saro tau darso di parujuhan ni ina rupani parujuhan pesta abit pestai ima dirita sendiri. Marede hita nomor 31 ayat 2. Asa moloro hita marpesta terlubui marotu arupa ni dibata asa taprede pahyata. Buka di nomor 31 ayat 2.
Songon dia pae yaku maradopo debata undu sore niro aku ido abe natama dong na songoni kau mau di tuaki uduk serep ni roha ido abi natama jala ido hape nabi nerengi tuatta rajai wasa rotu perpestakon dang ipakyo pahya pesta dang uduk rohanion gijang dope rohanion HP nani asiat doon, na menerima kasih karunia doon, tetapi ini tetap sombong ini orang. Kebanyak semuanya kamang do tamak kenang. Ido molo tazaha di Lukas 10 pati, Rojis madok molo di gokok tu sada perpestaan. Sotung pola di luluiho hudul di juguhan perjulu. Sotung ro mau nong mangas yako di palau hosiani. Sako dari singanamu innan do tuhoinna siani neng dohono naha do patutoru madirim tadda dirim ise ido neng dohonna jemol tatadda do dirita kamang do tamakenang lam huraju mima sebenarnya dang pantas au nagabi pedita dang pantas au nagabi ruas nihuria dang pantas au doho diharajau ni debata. Bahasa Indonesianya, saya tidak layak menjadi penghuni kerajaan surga. Saya tidak layak menjadi pendeta, tetapi saya dilayakkan. Saya dilayakkan. Molo hutadda diriku. Ada gudang gone kita kamang do tamak kenang nunga di jauh hita alai sesobong dope ido bahina dilok ay merhuru soko jugul maho ngadi bae protokol tamu iko merjua hapi se jugul ho takakko dang iso nganamu isab nganamu laho inna alania kamang do tamak kenang uduk do serep ni roha ido pahea natama nani halomohon ni debata alani ala uduk do serep ni roha ni debata do pahean boha eda gudang gunaing jolmon noeng nong siga nong gudang jolmon noeng akanaung ni gokunon akanaung ni udang non nunga masuk kita noeng nagabi parsidohot di parujuhani alai belum tentu do pehita naung maruduk ni roha alania kamang do tamakenang jadi do pestai jadi alanido tapi mama jujuna para dihamu mapahea pestamu sotung rohamu di perpestani di hari marsugot dangi pakai hamu pahiamuna ima hapor syauni ido tarlumobi alai totongo pakai baju tanda bagakon aida kamang do tamakenan namar minggu kita daerah namar pesta kita namar pesta duita dah. So ti pakai kamu baju muda namar riba kari minggu. Idokon edei rohod do HP perlu pakai tu dibatai narpane. Daung. Ko baga gobenon baju niba. Ale una pula mami jamatong kan. Asa son de baga ni daung puna nibe dulianon. Ido molo hata bigi persamita. Budo pakai una kanting-anting niba, akamas niba, akagolang niba, baju niba no baga kimar minggu. Boy tornido Tuhan hubuat do noeng akabajuko do masu mamuji do pasang poko alas ya kodoon edang sani bani ido dah takut ni natatak ko ni sani bani dui alas ya debat hadu sudi tebuam metong mamuji do pasang poni bala ido edete edelau manutu piliani hu pasahati tuho ineta hati pejujut kita salah mangedehon artaki gabi jojo idokon arsaki
takut mana au salah mabigis bata atar mabir pasatun artanai ale arsa ngai sudi dangi jok kemang tadi udah deta nomor 200 obati asal tong takas dah bigi nasana nilai homi anggo nga jelas be artaku di dokon tayong makamang unang salah hita jujutan alai molo taparwahod do molo na marguar tu harajau ni debata marpikir do hita pasato nartatay marpikir hita pasato nartatay ay nang nasya debata do artatay alai bahasa hita marpikir mangaliw nito debata alai molo tu ulau na asing bah songon turpu nakinggo keluar tulpul dua musai hola rosi haru madok bukai hamu maka sibong ina tamuna kasibong yakana komuna do burumuna ina tersudia kamate masibuka hor nyakenate kupikir-pikir turpuki murgo nang akenatanai naraku buka masibong moninang nang benot talu bemas sobota ina dang muruk rana sida toy ma angku nalaga bitu di batatar tabai main na HP di bata na mati do tangi margugo do sude popara nisianu sude hita namora doho na mate-matene lahu mabangu tugu ninna be merluba sudi garu marutang rupani garu marutang margugo do hita ala anggita popara nyupita sepudani nganeng runggang jabuna tanggana pe nganeng maponggolina sudah ida margugina dangarong margugu satu ngadangarong mangalian subuh tuan nangalanyahe tanggal 5 marpesta gotilo do hita sudah hita mangalian ucapan syukur ninna puji Tuhan ma ngahampir sudah hubereng akan aso mangalian menyusul me alanya hakamang duta makenang artatay nasya debatadui alani iko pakyot tadui mamuji do pasangap po ibada persoalan na nasing nasala di dia do bau nang atong tabuam mas tamar minggu sa belga-belgana hapit tapiliti piliata ido nagabi muru debata batu na agum may tandadikon ido gubayin na gudang jolma akan na betul-betul marudu ni roh hatu debata ditarik ko ibadah dompet na jauh hula pilihan na dibuan dok mon aso hunang hupilitan non tu debatanin na alag tarajumi do sude pilihatay na tu debatadui diri toppe pilihat tu debatadui ido bahin na gudang jolma una pola ko pakai golakon tergangguan nong na dihabirak kuninna na disiamuku alaka gudang gojol matugari jadang udu do serep rohana ala golang baru ibana kan hudul meben saping nga aseberin sapikot tahina tarsone patahari baju na putih iberin kuno aing inna ala sibong baru ibana atarin na putih inna ibereng gunang inna salah dito salah deh bur pakota boy alay tetong may nasutapake
Ido benar kau pakai ciciku busi i. Suatu salah tafsir non colma inaraku. Busi di. Akamang do tamakinang uduk do serep ni roha. Sonoro naking hacid do roha tarang dudang hacid. Manarita toddi. Ito ngisi daw pang detong ala amang sienon. Lasudud dangau dipiliti puangin na. Hapi dijabu daw na tersada. Mamulu si bana sa jabu tetanggaon. Las dilewati jabuku. Hacid ya roha ko iba inihin na. Jujur dito ko kamu son yakinang kamang. Hacid pikir aku. Manang terbalik go. Hacid pikir aku kamang ina. Hacid roha ko ina kan. Selalu do ditujur pani hacid roha ko nina. Dihajol maun songoni ita. Apalagi ma debata dipiliti rupani. Basi dia hacid ma. Alai di sido parasin rohau debata. Sudido hita digokon. Gabi parsidoho mahita di parujuhan di hari marsuguti. Sudido hita marsugu marlupuluk marlas ni roha. Jala sonari pe di harajau di debata ima bagas coron. Nunga marsaur hita nuaing alani i. Di harajau ni debata di bagasan bason ada sukacita, ada damai sejahtera, ada kebenaran dari Tuhan. Ido baina gabi mula jol masya gereja hisar partodionna. Roi baina sian huta sejabu kriminildo buhina. Alai dung mula ki baina sak gereja minarhia buhinon. Gimana kabar amang? Oh puji Tuhan luar biasa dinna. Alanya enakut ba pendetanya ina. Alai molo dang minardo rohatta. Halo ina. Emaguarwa wote sal naking kontori marede ina. Sala kurnami ina kan. Marsa kibena. Ngamar guting-guting ka bohina lamar guting-guting ba. Alanido rohita saja buta kamang do tama kenang tauloi jojo-i di bagasan obason. Ada gudang do sautulan na mga batihita. Gudang. Ay sipata piyakka tulang tope sipata dang iboto. Aha. At rodo tulang to sipata hari Minggu kat jabutta. Dan mungkin usiro tulangi aka hula-hula kan. Alani yang dihamuna aka hula-hula rupani sotong pola roha umano patak kaburuna 3 hari Minggu. Nih. Iso maju hamu amang ate ning marminggu hamin na hulu-hulu nih. Adong lupitik marsugot inna. Habedang diboto na memenuhi jojo na siya tuhatay do hita sa butula. Lao majalo bohal na siya tuhatay. Ay sa butula nagudangan nuayang manigay roha do pikirat taon. Naing gwaw arisa disan, naing gwaw tusan, naing tuson, macek muse dala di balion, do takalan nasing na nagudangan ng mabahin, mumet pikirat ta. Ada nga gudang ng jol makamang do tama kenang murah-murah marsait. Penelitian madok 90% jol mamarsait ala ni pikiran do. So namarnia kamang nang ipikiri ho indar pane. Ala ni lasya do aku momok. Saya dia daw niyan tapi dangulo. Saya tetap momok. Berbahagialah orang yang gemuk. Alai ida tutu dang terjami ni kana mau pigurang ko sahi na. Hati-hati tong akana mau mok. Alai namar niyang buha dang jaminat tong. Namar niyang pe tetap hati-hati. Una pa bibaku pagudaku bibabamuna dinamanguluon. Alai pinuji ma Tuhan nung arohamu manguloi juju nasia tuhata. Nunga tazalo benwaeng harajau ni debata. Huruf naking rom 14 ay 17. Kerajaan Allah bukan soal makanan dan minuman, tapi kerajaan Allah adalah sukacita, damai sejahtera dan kebenaran di dalam Roh Kudus. Adiga do parpestani. Oma suku-sukun. Hola nibana matape mama jujune. Olo, hapi nga gudang colma na ning mate, marmatea din na, bido da. Ido molo na mate pe halak kita halak Kristen, baju na siya di mahid do bagak-bagak. Ido kan, jalaming hadak bibana tugidjang.
Dia mabajuna no bagak di mekapi di listipi bajuna pe di bayad bunga na pe adong digijang ay namar huwa di ala neneng marpesta duda ay didok Roma oroani panguli ide ari sugut manopot oroan na berarti hita noeng gerijon oroan don memakai kata eklesia jenis kelamin feminim ala oroan do hitan waing neng Roma ibana manopot tita aka pengantin wanita siap-siap ma bersolek tetaplah memakai baju pesta sotung mitop hapor syomo sotung mago uduk do serek mirohami para didirim neng rona ma pangulii manopot to sotung ro pangulii hape marguting-guting do pibuhim sotung ro pangulii hape dang siap-siap po sotung gabi meila ho sotung ro panguli madok dakutadda ho sorry I don't like you inerpane pintu tertutup bagimu iya tapi dulu kan Tuhan udah begini iya kau tidak wanita yang ready selalu kamu bukanlah pengantin wanita yang sigap tetapi kamu adalah pengantin wanita yang suka tertidur. Jadi muloka terpurung do hapersota dan mengarari hita di si. Ido bahin nak kajolma nama teipe selalu ribana marpahia pesta ala filosofita madok na borhat do hita diari mersugut tu par pestani. Amin amang inang. Didok naking ala gudang dope inganan ala nidang mulan pestai anggo sukuk inganani ido bahin na disuruh maka pendita disuruh maka situa disuruh masudi akan aporsei lauhamu johamu akadongan muna gudang dope ipake do ita kamang do tama kenang majo akatudong ta akalealeta beta terlumubi no yang gudang akazol manalilu ido bayi na dete silu sosoima donga mujolma buke de nomor 510 paingo-tingo donga mi sotung lupa di jowi sotung lupa di kokoni jala tinggil may bana mabigi pajuoni atong dipakai di batado hitan waing asa unang gudang natarjo hape oti natarpilit alai sudi mahitan waing akan natarjuon lau sudi mahita na terpilit. Amin. Unang adong natading siya kita nang gusada. Panoma hita narong di garijon sudi mahita na terju jalan na pinili ni debata. Asa parsidohot tita di harajaw ni debata. Tuhat tama nama masu-masu. Amin. Martang yang mahita. Mula ate mariho alituhat Jehovah di jujum dihami akanaung ginukommu asarohami marsaor di harajaunmu di harajaun marhite-hite huriam di portibion jala nang di harajaunmu marhite-hite di arisuguti ali Tuhan para dima hadirion nami jala paluas mahami para dihuni ima asa marpahia pesta pahia pesta ima uduk do serep ni roha marha porsiaon mar haholongon ni roha mangulahon nauli do daringkani terlumobi ma bauba roha unang tutuali Tuhan hami nunga di juho hami marhite-hite asin ni rohami hapedang mangulu hami dinapaubaw roha dang mangulu hami di asin ni roham dang wargao kami dengan ibasam di hami setotok kami mangulahon hatakkangon setotok kami mangulahon hajukaton say mangulu kami di bagasan kesombongan alay marhiti-hiti hatam di bagasan obason moliate mariho di pengoto kami asa parsidohot kami dari sugut di hasunangan naong pinaradimi o pintuali Tuhan torop nuaing akazol manalilu torop nuaing tutuali Tuhan naong marroha mago
torop noeng jolma tutole Tuhan mersidalian di jojo naung pinasahakmu udangan gukko ni ali Tuhan pakai mahami akaruas ni huriam lau majo nasida magokon nasida asarotu parujuhani ala gudang dope inganan ala ni ali Tuhan paluas ma akaruas ni huriam lau borhat maju aka si juwo dope ala gudang dope inganan nabi naredim atong pasu-pasu masa doa ka ruas ni huriam dinalahu mangula aka silona si ganupari pasu-pasu maka yanakon ni ruas ni huriam mana di dia penasida dadana sekolah minggu saha remaja na poso bulung satu tong marhapo satu ho nang ka ruas ni huriam pe teleton kana marsahid lehonomu hamamalum siap parsahiton tarlu mowi ma di cuaca di bagasan partikienon nabi gudang jolma tutali Tuhan ro akka bibi-bibi penyakit marhite asine roham pahipas sudir ruas ni huriami songsoni manang akan marulang tahun hatu tubu dohot ulang tahun di pardonga saripeon lehol las neroka hagugun gajang niumur pasu-pasu sedok pardalanan ningul nasidape atong pasatami mali tu ajahuba sudir ruas ni huriam sian sektor sada saat 10 sada pospel tabanan do gianer do naserasoton tutale Tuhan tu bagasan pangaramotiomu asima roham dihame amin. Mari demahita tapuji ma tuhata laos tapasaha ma persembahata.
si totok ijo ngalilui pagodo biru-biru sia Tuhan Yesus sai lului biru-biru nama Kowi sai lului mulak pohon itu Yesus. Tapasa mapili at turo panidibata martang yang mahita alidibata ama namin ibanagitsang horo-haruan islut silili na rin kadot na sa libasa na malutos hupasa tabi masyan ilumito hain pilan namin tuho sa jalo may gabi uap na husus di julong pasu-pasu may jalaramoti asa para siyang hami pilianon pati bulo na raja manitonga-tonga ni huriam do di portibion buhay marohanay marititi todim asalam mutada hami gudang ni silulumi tu hami asalam geger hamado muliate tuho maritihiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Alea manami ne benogijang, saya benar-benar magwarmo, saya Roma harajonmo, saya saut malam menerokam di mana tangon songon ne benogijang, leo matu hamis daron hang dua siapari, saya samar senami songon panisanami, di dosa di dongan lamar dosa tu hami, unang hami tugutu pangujunan, balua mahami sian pangako. Jalo hamu ma pasu-pasu siat Tuhan debata, jala mulak mahamu di bagasa dame. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho.
Disodako Tuhan debata mabogina tuho jala asima rohana midaho. Didopak kon Tuhan debata mabogina tuho jala di pasar homadamena tutodim. Hipas-hipas meta sudah kamang do tamak kenang jala sudah habis parlalu ni huriat tapasaton selamat hari Minggu ma dita saluna Horas. Salut nangoluki rohanang pabahenaku salut natikiki pasahat matu Soarani pa